Siniste sin ámain sa í Donman príomh gnána híthe. Iniste go chuide de éimear ní chanéile agus pórtí Linard tacht chun tasaí agus túsa chu leis an seamanas. Tá anhathagaí ar an airte acu ó na godaimhre ar títe ceithir agus tá go leor gradam búte ag an airte acu ina godaimhre. Agus mar tásaí ní fucht ná náire ar an airte acu cruachlistanna a chur ar na godéana agus siniste go fáilte éimear agus pádaí. Agad Laura, agus gur míle agad a sopan credit there ration, so híl se ochtarán a chahirirlig héad campan ochtarán. A commissionéir, chahirirlig a fríbhaimlig a chahirirlig eile agus a hir tá an áidród. Agus a héadas spesialta an áidród ag an ócáid seo. Seo ócáid is tócha gur féiling ar ágmur an oberdíon tabib agus tamidin sa le sin a chéúra. Agus blian mhór bha eile churis gafabib. Agus is tócha éber bhúil se an túsa chuir leis an rud. Stoi goil a fádi wel is a harde gwel mar dus pádín tinta go háling a bheit asin se an bhar damta nacht. Agus ahantas á thuirt gon opad hór a dunta ag costí agus ag cumin ar fud na tíre. Agus go dtíbn is bram ag gohfuil uchtar an na hégan, Michael Dio Higín, Pat Carey, Cahirir le chlór na éilen tá nacht leis na testis na trofache agus na secaní móra a runna orí inseo an nacht. Acha gan ní smúmáile mar sin, tas am amach le dúis ógras €7 agus ire me Julian de Spáin ardúní chuna na gaige haar can ógras cheocht inseo ar a státe agus tá an dúis grút im dhéanana ag cum gréalach lechail chun de an dún agus é Marcus McRory a bhailos an dúis. Anwa. Go áirdecha slíb. An net it test am running seo. Nis dúis an áinis atá áiriche ag gréilín, dearán ar few €1,000,000 agus bháilm chud a bhuiit go cheann ó cealla ó gréilín hecht ar a stáitse. Agus tá an dúis a gail go críomh burcha íochtar chundé an dún agus sí Sarah ní chudáin a bhailos an dúis agus cohhartas go slí. Nis a harde, tá dús chuirla chundé a bhúna ngáil, €1,000,000, tá sin grúite I mbliana ag an áistan ran na firste dúna ngáil agus é McRory atá a bailí na úse. Agus é tá súil agam nis bhfuil de gitar tucaí leatad agus go bhuisin was béidir coppla stíomh go órán ar ballbeg goit. Agus an chéad dúis ar mar sin dúis cóirde chunta na Danibra, €1,500, an dúis seo ag dul ag cuiste go mór an 80 séadíad agus bailú John Testo Cadíal ó Rosmuc, so th ceann cuiintear Rosmuc an dúis seo I don't want to go near John, but you don't know how to do it. Man in the house. Man, come here. Couldn't check, clear it out. Can't keep the dish finger back neck. On the same shirt, the same shalas as the door shot scripture. On here, do shed version. Shot the wish cord the guys for the loch meal quick and pump and dump shot. Dr. Fiat the answer and the latest. Limo Flanagan, her town the cord taft August. Glor the spading knee, ban in the screen. Did a talk on the shot of value. But the county no one can see the 14.
So can was good charities. When we share it again, Shanisha, the civic and Kate Camille, on Dush Martian, on Dush Hart of Run the Father, the Cogard was it. On Dush and Dush and the low year fun of the Darwin €1 August Asian, Le Bruna common for Brokashar, because by the way, more than Larta and Dush. August Cogard was didn't see it because only he had given it, because she doesn't have a finish. As soon as we're 40 could in 2 what will the others within shall not. It's on birthday now. Above your eye marshal is Gudi douche cag on Hurle om etachus beltochte agus beltskoleochte agus tasha shin ranna imiana glór lochariach an nachre I gan na gailive as could be what war hard to give Paul McLean a walos on douche. Go hard achas. Nis douche on Irish potfunochte agus boilum nis curhuit go chivi no hara on Wars potfunochte hichter startje agus gudiving Níl an douche a gul wad o wale mar gur biad gail childare in seo má nuad na bútóí agus si Siobhan Grogan a walos an douche. Creeping bit in shop in law. Nisha hard to douche, $100 na België, €1,000,000. Agus bhfuil could have heard to Julian to squad these or only $100 na België hier ter startje. Agus tá an douche, 40 million. Ag críomh Woculling agus sé Jimmy O'Cade atá anseo leis an dúis a bhhailú. Of course, he's 40 and like here. He do celebration as question Joel of the star. August could have gone to full of for Kahir the forest of get tapped or start Mar Ora for Margaret a fall. August on Boris. August the Huig Ola, Tamila Kuiki in the Euro, August she had Carter's hero and Tiro and called with Kevin Goodwin, Unduish. Because of phone on the mission because we got fun of playing in nation this feel quickly in Euro come up August we got fun of margin glor flow in Contelitrama Russo snodding attack on Dosh Value. The Fuigamon, August, get the Bochori, Custer Florida, they'll fuck on Bremen, needing a cut, you should go to spend our down to put him in the checks of us, who was on Quick Line Martian, August on Dush Boche, Mila Kuiki in Euro, a Gail Field Dara, a Siobhan Grogan, a Manu, check Mila Kuiki of Polo Galford. Anita Nicole like go hard to go rain. Nis an douche and fish agus Paul kunnen we to second
An dús ahantis €1,000,000 tá se runna míana chlub na sinna a gan den chláir sé Seán ó Núnain ó bhhaile an dús. Dús a thugad ahantis gan na chláir lehan na mí chlub sinna go chumóra an céad cheanna bhíana nara a chóáda go do príomh Seán. Gur míle agus pól ó gal chuil gur míle fao relín ar státe agus ba mu a gléfar de rís ag ballgab na bíoh éana bíart. Nís a chuirde, cumartas na goman gwealacha ins na choláistí tríú level áirithe ag an rin etachis agus skillanai. Dús trastórin €1,000,000 tá se grúta míle ag olscail na héad an gaile. A fire my all ag chuirmí scrúdliche ní léana na aca bheith an láid nach agus chuine muid an section sa bás thucab. Nis an dús áhaintris €1,000,000 tá sé sin grúta míle ag olscail na banarianna. Rís tá mitléin olscail na banarianna iad hain go láidir an scrúdliche láthir na chuide. Agus tá tríúis ahantas na moltóíon sin €100 an ceán. Tá cean go na dúsna sin na gail go dtíon cuman drámiocht de cholas in na hoscail curca agus cinéidirúna cred tá siad san iad hain fire go láidir am an scrúdaiche go choráin am event na halaí scrúdaiche sin na fádaí. Ach, tá an cuman gaalach lín seo nacht olscail chahead blach lia tá dús €100 fáteach op siúd agus tá cuimhine chonéile agus Rachel Walker in seo leis an dús ó bhhailú agus chuigí fáilte an bú. It's late nach bhfuil scrúdúir bun láidir áidir sin. Sinú tá sin go léir díanta chuine a ceapadh. Anha, agus tá dúise le €100 grúte ag an cuman béalach choiste olscoile bhlá lia agus sé sin ó grúgáin ó bhhailós an dúis sin. Staidir ar fád díotaigh sin chumá. Is líon bhuail. Cohorda sin. Is dat een prioriteit dat na hoscal na mar sin. So tríúháin le €1,000,000 chuid fáilte bh cholam ciile a gaige agus Kevin Bushell ag bailú an na luise thar ceann oscail na héir an máúd. Parlieren is de daarhuis maar loik iemand zo hier de klas dan voordat de klas in half kan ik orfing gezien zo'n getrainde man de school de hebben die negen en zo gaan een check de €1,000,000 dat was niet om te merken dat dan kind je bedoel je negen dat is het pas voor als het kind je bij je weg als ze keer dan €3,000,000 om komen bij de klas in het zien oje van al die Aberdeen Ben Hogan, Kieran Watt, Rachel McGrawley, agus Éine ó County. Hier kommer då både och så vi ska det här och ska det här och en maskin. Agus nach bra brother shit. En is a harde comórtas na mail gona clubbannaí cuman lúplas gael
agus a bháilm chuideút go bhharrtan ó Ciara ó chuis Washington na Gaeilge CLG híocht stáitse. Go maith do bhharrtan. Nis tá dúis Lion €5 tá sé sin grúite míle ag CLG Cuistan crocha bhlog lia agus sé pól ó mhuiil bhíhí a bhailos an dúis. Tá publicánid le brunna do bhharrtan. Tá dúis álanis €5 tá sin gúte míle ag sáirsealaí muoinechan agus siad a bidíal mac chuid agus fergal mac Ciarain ó bhailos an dúis mhór sin. Dúis na múl mar sin agus an dúis de €5 dul ag Cumandú Gascoil na Gaeltachta Éirí agus áiní hé tacht an seice bhailiú. An ceantar na Serrano láirithe seo agus do connachtling mar se agus fan na Pierce go dtíanam go maithanacht. An Puckadí Rasher stáit agus €5 á ábhúis tá €5 agus dúis náisiúnta de €1,000 mar sin 1,000 go le fáil agus si mar réad ní ceanabháin bhaile ag an dúis. Tá an bríomhtíocht a bhharrtan a soft a bheith ar domta agus an seiceábhran an san dá ceannacha. Agus iad €1,000 Gur bhíon mágad a bhharrtan. Ní se chuirde gradam a glór na Gael. Gradam é seo a runtar rinne grúpaí nu agras a bhfuil éocht an takeop sa bobl agus san na Gaeilge. Tá an gradam seo á runna hémas má céidí go na deargrás ar an mósal, bá sa sémas go toban na míúil se caiite. Mar is ógan tíal fólach, creaaltúir cumasach, fear ildánach agus sáir chrochta de sport a bhí sémas, fear a bhí godibin sáite a cuasaí pobil. Bhí se Harbh gníomhach a gursa glór na Gael bhart a chuirce, bó vinnice a láthid ag cruinniche moltóireachta. Chréit sémas go láid ar a gcuomhnú na Tanglan agus a Warbert pobil. Agus is mór an onóir húna nocht, gofuil chlán hémas léanann seo, agus chuig í fáilte chuirde, rih a bhanchéad a Dolores agus a glán, Aideen, Donal agus Pauline. Carmina Managate.
agus cumóra speisialta bheith a dhéanamh Héthir Hamish. Gur míle maith agah. Gur míle maith agah. Problem na bhilteachta agus más féidirlim fisachar Stephen O'Gouláin. Bhí bhaimimeach údrás a gaitach do teach an stáitse mar orna an ranóg áirithe seo agus na dúisina. Gur mágad Steve. So, tríúháid mar sin. Agus seic de €2,000, cholach forbara na déise, Portáige agus úna de Péir agus Christóir Ó Fhéileáin a bailú sa dúise. Agus don daraháid dúis €3,000, cóirchum an Victor an cearar nua agus Seán O'Donnell na tap fan an dúis bailú. Martin Ballach an tap an stáitse. Agus Áine de Bhealaí. Áine chun an Áine de Bhealaí, go dtí. Okay, lads. Agus an céad mar sin agus seic de €4,000 Well, touching is good in the valley those. Come on, farmer a Cosharige, August, Dulach O'Halehead, in top, from Scotia. One morning. Need to go morning in the culture of the morning. Agus hat dod a bit of come on. I'll look at after the town. Sin nó is gan tuairtí le script a thuirt do in éis a bhach ar bit. Iadidir a bhachar sé bang for men. Sin mi sin. An cóhardachas gannach agus máirí. Gur míle agus Steve is up the bed ar damta agus as up na haíomta sin. Nís tá muid a bogar aig go dtíon catagóid an ranóg le déanara faoi chéad mhíle duine agus bháilm glyfadéis is fóla galafóid í sfuad amháin eile bhaiste heile fóil Carolachward áras na Béige agus na dúslí seo a bhá marna atá áirithe ag áras na Béige gur míle maidana fóil. Sa tríú háit mar sin, dúis a €2,000 Tá se gan ó thua go dtí glór óachtar tíide chundé an dún agus sé Frank McKinnon ó bhhail sa dúis. Cóhardachas le Frank McKinnon. Sa dar a háit, seic €3,000 Tá sé héana go ó bhuaríomh borcha íochttar chundé an dún agus sí Sarah ní chudáin ó bhhailós an dúis. Tá ordacha Sarah. Agus sa géadáid tá muid bheith ó thuairíist go agus siad dúis €4,000 agus siad glór thar an tóchuid duine atá sa géadáid I míle agus sé níl ó cóhain ó bhhailós an dúis. Ordacha míl.
nach brain check is niet zo geloale. Behoortefus. Hier dan ook in de machine, O'Hendra Kervile, de Fahmile dinner. Agus de trio hodge, Tommy de Dolowiggery, agus check the hobby, the euro, the value, the pubble, Erenul, Chiroin, agus Michaeline, the Honolé, is een douche value. So, daar na háid agus check €3 agus card de chorta Ardabacha, a risho hoig agus badoig, mi halo hei cuividi lein shig, Shannon Nick Wallish on Deutsch, agus chéadóid mar sin. Agus dúiscis de €100 a ríise do lehoig go béad veriste, glór na móna agus fergal na conversation dúis ná bhainú ar rud over the list. A bogur aon is go dtí an rannog le déanara os céan 50,000 duine. Sa tríú háid dúis €2,000 tá se goil go dtí ionad íomh achach I méall feriste. A farir maiall le chuirmíile níra inanach go bar fáil le bheith anseo an nacht. Sa dar a háid agus dúis €3,000 tá se sin búta míana ag cuman cultúrtha bhí grachting béal feriste. A chudís farir Wij moeten kunnen section sa bos chma. Ach bí cínta gine agus I géadáis. Dús chiste €100,000. Tá se grúte ag glór cheatharlach. Agus sí bríte de roiste agus effaní brin atá an tionach ag an cún capachalór. Nis cohorda agus lí. Nis a úthrán agus Cashkiri. Mos mali beidir suspect a blacha, sí sísar fa tamilín. Fóilgur magadsa. Gur míle maid a fól, mar gun muite gudibin taki gudi a búig pointe na hiche. A fádi tan dintúri a fadad. Well, nether when the dintúri a fadad go fóil. A fásling is dórim cétá san a míocht don dúis agus don rátí úr. Tá glór charn tóchar, mach ar ráha. Tá cuman farbar a chasharige. Glór na móna bheith feriste. Agus glór carnach. Agus tá chuirsí scarid í dhéanam martha. Maidí le glór carnach, agus chunig sibin son bríide de rost, agus tá hainnig ar fadar bríide. Bhíonn siar stáidséh na hócáidí seo blianaí ag bliana agus tá cúispáis, tá údar leis. Tá obair na gapal ar siúlacha gearlach leis na blianta. Fi láir tá féile an náisiúnta panceltach tá siar stáidtí san fi láir agus na slúite a tríal ar sin. Chomáile sin tá si na céanúir an tucha chuig blian le I deachtas lámhailge bunadachas agus an bhail choláistin san agus iad lám go béal nes go láirí. Agus fi bháinnig dean na bliana se chaite bhí deiscéal a chuha go bhfuil an tionscail a forbartha do lua I deachas agus cuaram lena íorscoile le dul ará I ggóir le cuman nó clascail éide óg. So chlár lehan an aftaí go giling an táirigh I gcónaíocha agus I gahab na bliana le féilte éagsú agus I le héadí son. Ach tá ní smó ná muintear cearlaigh snúíocht
Tágus bhín a fádaí mar lu tún sin freisin cuman forbethe chuis airige. Agus bhí sé sin ar nói ceilure lechiad bliain ar a bhód ócaid in orna siad an chomóra éid. Tá an cuman forbethe sáte i ngach gné go orbert pobl agus tangan, agus sin cuman forbethe a thug na heagrichtaí éagsúla le chéile, le fórum chuis airige an phleanal tangan a bhunú. Agus tá plein tanga go cheantar chuis airige denú obair an chapfuileid inis faoi ráid na rinne agus súl le dásgeal na lé. Ach mar chuide an chomóra chuige blian an chumain agus mar chuide go chomóra 1960, bhí chlár imachtaíach go na measc léirú go éiríamach chuis airige a chuisiid ar státe, bhain sé cóú freisin é óí na néal ina bhar eistúí ógan cheantar pórtachan agus iad fós ar státe freisin, agus tá cuman Harbh ordalach faoin rámóg, agus i cinnte bhfuil an éireacht ceol, dams agus tangan cháhónú san rámóg agus i rísa hábhí sa séideag chu neart trófaiche agus dúisinaí go chuis airige ó éireachtas na gaige a bhuicha sin ar nói agus goilnaí an cheantais. Tá tuile chumá, Tá chuiste forbethe charm tóchar animnathe ag forras na gaige mar cheantas na grúpa ar aigló antas mar líonra gaige a bhaintteach. Bhí bémar le a fuair dráíochtta an nóige an agus daí le creibh éon an bhchant sa bhfuil an gear. Chomáine sin thug grúpa dína óga tro seachtain ar Eán leis le freistal ar feis Eán an ríig an son agus ag muinte na feise sin cuairt seachtainna ar an garan. Bhí an grúpa se lánach san achtas meanscoíochta chuir gáscoil choláiste chuide a doscailá bhí is a sédí an minic le trodó dalta. Creile chlár uair a chuig ón carne RT rad an bhilta tá fás allmhór tacha ar an club óige an sunnacha chomá. I nearlas na freisin ar nói tá glóir na múna iarthar bhéal feiste. Ní sé hábhí sa séideag doscail anad bhí cail anad San Cappa ag bhóthar na caidige báine, héis céidir bliana go obair dígrasach agus neart pleanala chuir seachan. Tá méid dú suntasach takeíar na siad bhí si chuirn siad ar fáil gan phobal go bhór an anad nó agus neart pleanan Jacob chur leis. Tá líon an aine insta clobalí óige a fás agus eilúnt agus tréála chuir ar an rámóg le bheith am clobalí óige. Dahann siad go as go cuam lei chuí réige ar fáilte gantar agus tá muoinú fáilte le siad bhí si cuam lei réige chuir ar fáil a rasíd a scoile agus tá se seo háileanna ag ggófáirt le honad íomh eachach ar bhthar na bháil. Bhí an grúpa se Harbh anhhar na freisin i gcuirsaí stochaireachta a bhainint le chuile chinné gan tanga. Sinné mar sin in annach an dúise brunne a chu dúisímar. Se bhhailna dosachbáide goite coch éad an McCormack, stúrthóir na gailge a rin alíonn aireachta grahí réigenacha túthe agus scuilteachta ag an stáite mar an óig go bhíad sin an rin áirithe na príomhhúise seo €50,000. Tá carta gó éad an anna lehan mar tá an tedal ó fada sin. Éad an podró. Agus bhhailín ar freisin fóla galcha cíocht ar státe freisin lein can mór se, gur míle maid a fóil. Leis tá mí le lorab búrbóna go main sin sa lochtaach ar loch fiochanna loch éisteachta, tá mí le lorab drumroll web. Tá se an drumroll sin a thuirúing. Tá se go príomhúis mar sin, trobí náisiúnta dúir na béal, ar a heag first gaige, agus an dúir tearigin ar a heag an rain, chaig, Emer. Tá se gail. Come on, Barbara, chuis tearigin! Ní bhfuiltas na báil go seaige mar ní léon ní á grúr éachma. Bá seaachtain ar bhór atá ní bhfuil ag grúna báil in san na móta hir go seaige. Agus ní bhfuil ag dúr headadó nach an bháir go No, bhain na tínta lása cínta san mí nach na bhádaí agus líomhára. Níor chuis airige.
agus go ggéir dulach freisin hééis le líon rappaí se cúpla focailrálinn freisin faoin obair atá ar bol an club. Ní bhíon éon tábhacht an socail ar chuna chóhéil a head a bhí asú leis bhí bra chuige éis chomá chéna. Anna bhaocht don Ryan agus doras na bhéige soch na thoíocht field flahúir sin an trófií agus an check ar i €5,000. Anna bhaocht tí fóil gur mága agus é dáin. Bhína mága agus chuir chum an fátearige, chomhardagus! Nor darnach sa funny man imor yn sio. Hi'n meg ar Yankee fi yn mar fi si parta gyda na me intach lins sianskon sa lerne le 3 ihan nos an country boy. Agus vi imor an Yankee hannig gawale le mach sinne as a tiach. Agus one more answas of as imor as to the Yankee. Ta intas an dawlar yn fwy sio. Leis yn níor capmór gomrach mór an seansaching. Nor a chonig mór na dine eile a bhí le páirt ar nó a bhí an leis an gradam mór seo áil. Tá sa bhín an obairintach atá ar bon I méil ferriste ag dine leis an Gaeilge Corcaigh Céin. An obairintach atá ar bon Cairn Tóchar. Bhí sé d'áram tamáint fí den áit le garad agus feiceim an méid atá déantach go híomh an Gaeilge Corcaigh Céin. Agus ar nóid tuasin muid bríd róiste ready na Gaeilge Tuam go ham ag caint fin méid intar hí sa gaharach. Agus leis an níorlinseach níor híle mar gur a seans a bheithe bhín. In ein na grúpi seo atá déan an nuad leis an Gaeilge Corcaigh Céin. Agus ar bhealach, ní chur an Gaeilge Céin atá muide I Gorsearige. Ach I ggéire an Gaeilge a chuineáil ó gáil ar chúl. Agus ar bhealach, tá sé sin go deach chéine, agus béidir níos deachra. Ach tá sé harabh táhachtach, go mbeadh muid an srothastócha, srohan bhéirle, atá ag mócha na Gaeilge, sna ceantar Gaelta atá fanta, tá sé táhachtach hí néanach muid a chinntiú nach gílíonn béirle bheith chuile go gailann siad an Gaeilge. Mar a hálar fú na tír is tócha le gáchéir bliana nos. So tá seasamh mór go hógáil agin. Agus tá muid a harabh buíocht na grúpi giléir ó cúnagóid. Na scolani, na grúpi, na common sport éagsúla, na gnónaí éagsúla, atá in an bheith páirt of linge leis an obair seo dhéanamh. Agus morach an takeíocht dínta go fórmar ó go lór grúpi. Ní bheith muid ag seasan seo nocht a chorbe. Bhálam tá na daoine eile tá an coiste glór na mail le luúan seo, tá mar áine ní gonacha is sé tá ag seasamh leis an trófií faoi láthair. Mar ní láthirta, mar le fad an lá tá sí pléile Common Forbrach a searig go bhád sar a hanig mis ar an coiste. Marí ní bhfuilón, na marí ní glochtan, atá na rúnaí ar Common Forbrach a searige, agus mar Denver freisin atá ag plé le fad an lá le glór na mail is a geantar reinge agus le Common Forbrach a searige. A bháil an bert a lóga speisialta nach éitach bheithin seo nocht, bert a rinne obair na gapel agus iad a gaigrú arachtas go searige agus éirí amach a searige an ora, bhí iad brín ó cuíomh agus orla de bórcha. Ní is cén obair rinne siad, a faríar níéidir is bheith indíling in nocht. Agus just bháil mar bháin ar agus mé ní aim seans leabhart le mórús na Gaeilge róghaí ar an bhuí seo. Agus just dhí mé géisteacht ag tús an charmanis le Pat Carey, agus caint faoin dímá atá ar faoi na figóirí déanaar, agus duine mis a bhíonn sa brenn na figóirí déanaar minic, agus mar sinnde. Agus ar bhealach, hí dímá in ilú, mar bhí mar ag súil go mbeadh borra le feiceáil na figóirí sin figóirí déanaar sin, agus ní rá, so bhhailcht a bhí an. Agus leis an níorninseacht, I móthúrim se, tá sin ongoing just adháil go bhfuil an státeis feithe bliain an Gaeilge marmh. Agus go mé ceart going go sin ongoing tosnú ag smaoinmh ar státeis nuachar le chéile. Agus tá molla beag le déanamh an seo nocht agam, agus mé caint
os cór Loch na Gaeilge agus Loch Forras na Gaeilge, Rian na Gaeltacht agus mar sin de, údar as na Gaeltacht. Ceapan go sin ná inis den na grúpi Jonacha tíocht a níos leis an strátéis. Agus tá ag bol an seo de chun na Gaeilge agus Lór na Gael, mar is siad san is mó atá mar ceann eagraíochtaí den na grúpi Jonacha, den na heagraíochtaí Jonacha agus den na dína Jonacha. Tá ag gur árab go dúir is le chéile cóhinóil de cé duine a bheith an díocht de Loch na Gaeilge fúd na tíre ó thó agus ó dheas, chuile ísgrúpa, Gaeltacht, brach Gaeltacht agus áiteach nachhfuil san Gaeltacht. Go dúir fi le chéile nó dína Jonacha seo. Agus go bhfuil amach, bhfuil céir na héile bheith aingen dá meach strátéis nua a chur le chéile. Agus nuair a bheith na héile sin aimseaghing den nóir sin, go lárach muid leis an stáid córas ó héh an tarigad agus an muoine a chur fáil leis na rudí sin a bhaint amach. Fecht a gomsa go meáir sin a bheith ggéire beocht a chur is strátéis na rairí hon talamh riamh. Agus sin mola a chur déanamh. Just le críochtú, bháil an buchas go bháil le Forras na Gaeilge, le Rian na Gaeltacht, chur an oríocht a fáil a ha an dús an mhór seo. Ceist mhór a bheits na freigart an cé dhéanas míid leis. Well, tá neart rudí ar an liste. Tá réint rudí móra. Tá rud mór amháin ar banna bhing am líana. Céad blian ó hin, Mariú Níonór ó Loch an Beag, nóair a phléasc mínoch a tháinig isteach agus a tangaí úisteach mar níor visig de dína céad a bhí an, tangaí úisteach agus phléise. Agus tá muid le comórí anamh sin, mí mehebh se thugaí. Agus tá sin rud mór amháin a bheits ar bonna. Ach tá cúpla rud mór eile tá muid i gceir a dhéanamh. Agus níor an tarigad an gdí seo agus tánis. Tá muid i gceir go dúir faoi aitheantas ceart don scríbhneoir iontach an Baróisteang a Phróiste an Chric Martin O'Kine. Agus bhí mar a cainte antíos ó Cain agus barbrálinge go meach dealamh brá is Shráidbhaile an Spidéal. Mar atá dealamh ag John B. Keane hí san Listúthal agus ag Michael Hartnett i Cashlan Nua agus ag W.B. Yeats hús i Sligo. Tá muid i ggéire gin gurfií go meach dealamh le feiceáil ag cuilehanna i Dúchacrí Cosharige Shráidbhaile an Spidéal den léach iontach sin Martin O'Kine an scríbhneoir is tócha is tear Gaeilge a bhí ann leis na céad bliain. Sin rud amháin eile tá muid i gcéir. Ach tá muid ag ggéire freisin díreabhar an daoine óga. Agus ceann an rudí a cloiseann muid an na múntóirí. Ná bhfuil aspa ábhar léthireachta ar fáil na caintóirí líofa Gaeilge, de Loch na Gaeltachta bhfuil Gaeilge líofa có. Agus nach bhfuil aspa mór an sin. Agus ceann an rudí tá muid i gcéir dhéanamh ná go gurfií léthóir le chéile. Ina meach písí litríochta, písí filiíochta, aga le berta, scon na Gaeilge, severus na Gaeilge, le léamh, ag géasóch na Gaeltachta agus iad ag gol le ha an testa sóisiach agus an idirbhíon. So sin rud eile a bhés ar bonna a bhaingam líana. Agus tá cínte dína Somála nar cloise si bhfuil méid se heirg in grútein beag neart leile de choran. Ná mína bhana bhí a Sinna gotíadach é bhí bháilinn is buchtíadach a bháil le chulabhaine in seo leis an uachtarán bhí hadí ó higín le Pat Carey caiithir lech an choiste agus leis an éidir camp le chulabhain in seo sibsear fad a tháinig na coistí na cumin a daibre chuidíon díthealach i gahanna bliana na cumin farbartha choisearige cóhardachas ó chrílí bar fad ba pleiclíní sin agus asúlam go maiid sib sult agus solomar as an gcuideile go leiche. Gur míle mágaich.
so that's someone to give some help with the party Britain. While I'm briefing so like the email and the party, we Charmin is to come along with a lot.